Tiga ndabakwanie gaki nkwane iga, mbuya more, mbuya more, mbuya more. Mimi naitwa Patrick Kibagendi Osero. Mimi ndio mjumbe ya Fred Matiang'i. Mjumbe ya nani? Kwa hivyo akiamuka asubuhi kupiga kura ananipigia mimi. Aitari amaya gaki? Bono naki bagendi oyo buna are iga iga ekero tore bunge momoroche etuani eye. Maete mokoigwa ng'a Wetangula gakwomana ng'a Kibagendi you are wrong, this is wrong, oyo Kibagendi oyo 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 bono. Lakini mokoigwa agoteba ng'a Kibagendi you are right, ninche oyo bono. Egento nekemo gioka, mbatebie abana baminto, mbare abanto iga iga bakona gototebia ng'aki, ganya, eng'ombe ngokama tore, eh, mwaigure esiasa eyio ere abwo? Eng'ombe eyio nero, eng'ombe eyio nero. And Fred, we want you to be very careful. Fred, mtu asikuje kutuambia ati pande ile nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimefunguliwa kesi, ndio sasa narudi. Tutakubali hiyo? Hapana. Kibaga ndio mara kare ngago seri kurubunge. Mara ngapi amefukuzwa? Kwa hivyo watu ambao muko pande ile mukae kule. Gose bono naki moroche? Tiga babere aria. Na intwe torosie enyomba yaito igaa. Mwanchire mbarenge bagwancha amang'ana ayio gaki? Nyasae abasesenie. Asante sana. Sasa mjumbe wa Kitutu Chache North.